Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻIa ora na, tō ʻoe iʻoa? ʻIa ora na, ʻo Tamatoa tōʻu iʻoa. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i te faʻanahoraʻa, e te fārereiraʻa nō ʻoutou, e te feiā paʻari? E, ʻua maitaʻi teie fārereiraʻa. E aha te mau uiraʻa tā ʻoutou i faʻaineine mai nō te uiraʻa i te feiā paʻari? Mau uiraʻa i faʻaineinehia e mātou, nō te mau ra feiā paʻari. E aha, nō hea mai rātou, e fea matahiti tō rātou faʻaea raʻi nui. Ui atoʻa ʻoutou ia rātou, te parau nō teie aroā nō ʻOtumaoroa nei? ʻAe. Ui atoʻa mātou ia rātou, ʻo mea, e aha te mea, te aroā i ʻō nei i ʻOtumaoro. E aha te roaraʻa matahiti, tō rātou pārahiraʻa i ʻō nei? ʻAe, te reira atoʻa. Tō ʻoe manaʻo mea faufaʻa teie mau uiraʻa ʻia uihia te feiā paʻari? ʻAe, faufaʻa ia nō te mau ra ui ʻāpī, ʻaita tā rātou mau ra ʻāiʻa. ʻIte ʻoutou te ʻāʻamu? ʻAe, te ʻāʻamu i ʻō nei i ʻOtumaoro, terā ra tau. E tā rātou mau pāhonoraʻa, tē ʻite ra ʻoe, tē māramarama ra ʻoe, te mea tā rātou e hōroʻa mai ra? ʻAe, tē māramarama ia i tō rātou mau ra pāhonoraʻa. Māuruuru maitaʻi. E, māuruuru. Hiti FM. The best vibes.